edukasi kepada teman-teman semuanya bagaimana cara batuk efektif yang baik dan juga benar tentunya. Nah, sebelumnya saya ingin bertanya kepada teman-teman semua, apa kabar sebelumnya? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Baiklah, di sini saya akan memberikan edukasi mengenai langkah-langkah bagaimana batuk yang efektif dan juga benar tentunya, yang bertujuan agar di saat teman-teman batuk nanti tidak mudah terkontaminasi dengan yang namanya mikroorganisme dan juga bakteri. Nah, sebelumnya di sini saya menggunakan beberapa alat. Yang pertama itu ada yang namanya bengkok. Selanjutnya ada masker dan juga tisu, dan juga ada hand sanitizer dan larutan Lysol. Untuk tidak memperpanjang waktu, langsung saja. Untuk langkah yang pertama, jika teman-teman ingin batuk, jangan lupa menggunakan yang namanya tisu ataupun sarung tangan untuk menutupi bagian mulut dan juga hidung. Seperti ini. Dan selesai batuk, ini jangan lupa dibuang ke dalam tong sampah. Nah, lanjut untuk langkah yang kedua, jika teman-teman tidak ada tisu ataupun sarung tangan, teman-teman juga bisa batuk menggunakan lengan bagian dalam seperti ini. Dan nanti setelah itu jangan lupa menggunakan masker dan mencuci tangan bisa menggunakan hand sanitizer dan juga air mengalir. Dan di sini saya menggunakan hand sanitizer. Teman-teman bisa mengikuti langkah-langkah saya. Yang pertama seperti ini, 1, 2, 3, 4, 5, dan terakhir 6. Dan ingat ya teman-teman, ketika batuk jangan membuang ludah ataupun dahak itu di sembarangan tempat. Di sini saya menggunakan yang namanya bengkok yang diisi dengan larutan Lysol. Nah, nanti ketika batuk ada dahaknya, bisa dibuang di sini untuk mematikan kuman-kuman yang ada pada batuk kita tersebut. Nah, mungkin teman-teman hanya sekian langkah-langkah dari saya. Dari teman-teman semuanya ada yang ingin ditanyakan sampai saat ini? Ya, silakan. Jadi tadi suster juga udah bilang kalau kita untuk melakukannya pakai cairan aerosol. Nah, kan di sini banyak ya yang nggak punya cairan aerosol. Jadi apa ya jalan alternatifnya? Baiklah, terima kasih atas pertanyaannya, itu sangat bagus sekali. Bagi teman-teman yang di rumahnya mungkin tidak ada yang namanya bengkok dan juga tidak ada yang namanya larutan Lysol, bisa menggunakan wadah lainnya, dan untuk larutannya bisa diganti menggunakan air hangat, betadine dan juga alkohol tentunya. Nah, mungkin untuk langkah-langkah dari saya hanya sekian. Terima kasih atas waktu dari teman-teman semuanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.